Najdroższa ja, w całym zgiełku teraźniejszego życia wróciłam myślami do ciebie. Prosta dyskusja o ulubionych wieczorynkach z dzieciństwa namalowała przed moimi oczami obraz ciebie siedzącej na dywanie, przed telewizorem w domu koleżanki mamy, razem z jej córką, której nie znałaś zbyt dobrze. To wspomnienie niby nic nieznaczące wywołało u mnie wiele uczuć. Myśląc o tobie, trudno jest mi się nie uśmiechać. Zarażasz swoją energią, radością, nieskończonym optymizmem. Nie przejmujesz się niczym, nie ograniczasz swojej wolności, a raczej nawet nie jesteś świadoma, że można inaczej. Wiem, że nie możesz się już doczekać, aż dorośniesz i chciałabyś być jak najszybciej w tym miejscu, w którym jestem ja. Wiem, że gdybyśmy się spotkały, patrzyłabyś na mnie z podziwem, wypytywała o wszystkie szczegóły, podekscytowana perspektywą przyszłości. Ja natomiast chciałabym powiedzieć ci, że ja także cię podziwiam. Podziwiam twoją umiejętność znalezienia szczęścia we wszystkim, co cię otacza. Znalezienie kasztana pośród jesiennych liści, zaplecenie przez koleżankę warkoczyków, nowe kredki w ładnym pudełku. Mając na uwadze, chciałabym cię o coś poprosić. Wiem, że dasz z siebie wszystko. Wartości, które wyznajesz i w które wierzysz, są ważne i niezmiennie piękne. Nie pozwól nikomu ani niczemu wmówić ci, że są one błędne lub nieważne. Cokolwiek się stanie, nie bój się działać, by osiągnąć to, czego pragniesz. Doskonale wiesz, kim jesteś, co szczerze kochasz i czego chcesz od życia. Nie zatracaj tego. Wiem, że coraz większe wyzwania będą stawać ci naprzeciw. Wiem też, jak łatwo jest oddać im kontrolę nad swoim życiem i pozwolić, by zabrały to, czego chcą. Nie możesz jednak tracić nadziei. Masz wokół siebie wspaniałych ludzi, którzy będą cię wspierać, tylko nie bój się wyciągnąć do nich ręki. Nie wstydź się poprosić o pomoc, nawet jeśli wydaje ci się, że twoje problemy są błahe. Pamiętaj, że nie jesteś sama. A czyjaś pomoc nie czyni cię słabszej. Tak naprawdę w proszeniu o pomoc leży wielka odwaga. Pozwól sobie na błędy. Nikt tak naprawdę nie wie, jak iść przez życie. Nie ma instrukcji, według której można by stosować się do kolejnych kroków. Błądzenie i uczenie się na własnych doświadczeniach jest naturalną częścią życia. Dzięki temu się rozwijasz i poznajesz siebie coraz lepiej. Każdy jest piękny na swój sposób. Nie daj sobie wmówić, że czegoś ci brakuje, bądź coś jest w tobie nie tak. W ludziach najwspanialsze jest to, że są różni. A różne nie oznacza złe. Wręcz przeciwnie, oznacza ciekawe, fascynujące, piękne. Świat będzie próbował wmówić ci, że to, jaka jesteś, wymaga poprawy. Nie słuchaj tego. Ucz się dostrzegać piękno we wszystkich swoich cechach. Kochaj swoje ciało. Twoje oczy, twój nos, twoje usta. Masz je dlatego, że przez pokolenia ktoś patrząc na nie zakochiwał się bez opamiętania. Chodź do geta, biję się wciąż. To wiem, że sama nie jestem nie, bo ciebie mam. Ty nie opuścisz nigdy mnie, ty mnie pilnujesz, pilnujesz, ja czuję, ty wstawiam nowy krok, pójdź bierze mnie w